2016 cho đến 2021. Ñu jih nhiệm kỳ laih, ƀiă dah si ngă ñu pia hối lộ prăk kơ tơlơi đầu tư, thất thoát prăk nhà nước. Snăn kâo laĭ laih kơ ayŏng adơi ta anŭn. Bản chất kơnuk kơna cộng sản ñu là phải tham ô tham nhũng. Phải, ñu pia anŭn tranh giành địa vị. Tố cáo, tố giác ƀing ñu lŏ. Mă krư̆ ƀing ñu lŏ. Đó là bản chất kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ayŏng amai adơi. Snăn anai hĭn djŏ čô kơ ñu pia anŭn bộ trưởng anai ôh, cứ bộ trưởng chủ nhiệm văn phòng chính phủ Mai Tiến Dũng ôh, lu pô mkăn. Có lẽ Yuan pia cái bản chất kơnuk kơna cộng sản á, ñu phải tham ô, tham nhũng, ñu phải tranh giành địa vị. Laih ñu phải anŭn, ñu pia anŭn cưỡng chế đất đai, djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Đó là kơnuih. Kơnuih ñu. Pia, đe pia kơnuih ñu, hơdră ñu, anŭn yơh hơdră ñu. Ih hmư̆ hing mơ̆ lĕ ƀôn sang drei mơ̆ tham ô tham nhũng mơ̆, toàn là đảng, anŭn ih kơ Lưu Bình Nhưỡng lĕ, wĭt nhắc nao kơ Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ. Tất cả quan chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, không còn đạo đức ñu lĕ. Bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Lĕ ñu chia cắt, ñu dŏ, msĕ si ñu dŏ, ngă khua muan, ñu ƀuh yơh. Msĕ si bản đồ, sơ đồ, tiến độ, năng, tiến độ anŭn pia anŭn thi công công trình, công trình dih anŭn lŏn ala rơmang dih arăng ƀuh chia, ƀơi anŭn ñu quét anŭn. Ñu mă kơ ñu. Anŭn là ñu lĕ đạo đức, không còn đạo đức nữa, chỉ có đạo đức, làm gì có đạo đức. Snăn ayŏng amai adơi anai rup hă, cựu bộ trưởng, chủ nhiệm văn phòng chính phủ Mai Tiến Dũng bị bắt. Anai là đài VOA đàng hoàng anai hă ayŏng amai adơi hă. Anŭn anai ƀuh hă ƀôn sang drei đơ phung ngă cán bộ, công an xã, công an viên, thôn trưởng, laih ƀung chi bộ, hlăm thôn, hlăm huyện anŭn, či čang phung ñu anŭn anai ƀuh hă. Kơnung ñu pia anŭn bao che cho cấp trên, cấp cao. Kơnuk kơna ti trung ương ñu mâo bốn cấp, cấp trung ương, cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã, ñu mâo bốn cấp. Ƀing cấp dưới bao che cấp trên, cấp trên trung ương anŭn hối lộ, tham ô tham nhũng. Ƀuh ñu lĕ anŭn Nguyễn Phú Trọng đốt lò. Tham ô tham nhũng, xì ke ma túy anai, ñu lĕ buôn bán, lu mta. Lu mơnơ̆ng anai. Kâo mơ̆ rŏt lăng tin tức anai anŭn, msĕ si arăng pia anŭn phung ñu bao che ñu lŏ. Anŭn snăn tơ ƀuh. Anŭn bruă anai anŭn msĕ si Yuan pia không phải đơn giản, không phải đơn giản như chúng ta nghĩ đâu. Msĕ si lưh, msĕ si tơlơi mĭn, tơlơi mĭn phung ñu anŭn. Ngă khua lợi dụng chức vụ và quyền hạn, tham ô tham nhũng. Ih jai ñu mă bruă anŭn, ñu vơ vét čih, ñu mơnơ̆ng tơm prăk piăng anai dih. Ih kơ anai mơdê lĕ, nhiệm kỳ ñu từ 2016 cho đến 2021, nhiệm kỳ ñu čih lĕ, nhưng mà arăng tui duah điều tra anŭn ƀuh ñu tham ô tham nhũng, anŭn arăng mă ñu anai. Ngày 30 tháng 4 mơdê ngă ñu. Ih đet ih bruă, ih lăng bruă. Chủ nhiệm văn phòng chính phủ Mai Tiến Dũng, cựu bộ trưởng chủ nhiệm văn phòng, đúng không? Chính phủ, chính phủ tức là Hà Nội anŭn. Mai Tiến Dũng là anăn ñu. Lu pô mkăn lŏ. Tui si ih ƀuh anŭn, ƀôn ih anŭn, ih ƀuh mơ̆, mâo mơ̆ phung chủ tịch msĕ si kơ ƀuh ƀôn mơi anŭn. Y Thuấn, lĕ Y Thuấn lĕ anŭn, ih, pô anŭn, Hnar Čô, anăn ñu rơbit anŭn ñu. Anŭn. Ngă phó chủ tịch, ngă chủ tịch, ngă ka dŏt lŏ rai xe pơ̆k xe sang yơh. Tơ prăk ñu mă. Ñu phải tham ô tham nhũng. Msĕ si sa čô Hnar mơ̆, anăn ñu, bit anăn ñu rai plan ñu bai. Kơ bit mơ̆. Anăn ñu anŭn. Y Thương. Mam Dong. Ñu ngă msĕ si địa chính. Lŏn sĭ lŏn lah. Tơ mơ̆ ngă địa chính ñu kơ brơi, brơi prăk kơ brơi lŏn, ih kăp lŏn ih. Lĕ ih pô mkăn lŏ rai lŏ kơ kăp lŏn pơ lu pô. Jing gơ̆ Yuan gơ̆ lŏn ƀu mâo ôh, prăk luč mơ̆ng Yuan tŏ kah ñu tŏ jak ñu. Jing nao krư̆. Y Thương anŭn. Ñu thuộc về là địa chính, xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Đơ phung cán bộ thôn, ƀu mâo ƀơ̆ng anai ôh. Cán bộ xã ƀơ̆ng, cán bộ huyện ƀơ̆ng, cán bộ tỉnh ƀơ̆ng, cán bộ trung ương ƀơ̆ng, hối lộ, tham ô tham nhũng, cái bản chất kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam là phải tham ô. Nếu mà anh mà không tham ô, anh không phải là Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam phải tham ô tham nhũng, rồi cạnh tranh, giành địa vị, rồi sẽ xây dựng địa vị mà. Đầu tiên là Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc. Nhiệm kỳ chỉ được 4 năm, nhiệm kỳ chỉ có nửa nhiệm kỳ, 2 năm. Sau khi nhiệm kỳ bắt đầu ñu tăm ñu pơlĕ găp ñu anŭn. Lê Tấn Dũng, Lê Tấn Dũng đó. Đó, Nó có Xuân Phúc. Xuân Phúc ñu ký kơ Trần Đại Quang. Anŭn Nguyễn Xuân Phúc laih anŭn đĭ anŭn tơdah mơ̆ dua thŭn anŭn lĕ. Lý do anŭn hối lộ, tham nhũng, tham ô, che, bao che, mơ̆ buôn bán ma túy từ Canada, từ Pháp về Việt Nam. Laih dơ̆ng anŭn bầu đĭ Võ Văn Thưởng. Võ Văn Thưởng chưa đầy vài năm, anŭn cờ bạc xuyên quốc gia. Tham nhũng tham ô ngàn tỷ, công ty bất động sản liên quan đến Quảng Ngãi, bất động sản Phúc Sơn. Anai, bruă ƀing ñu anŭn. Tham ô tham nhũng nhá, cái bản chất Cộng sản Việt Nam, nếu mà không tham ô tham nhũng, không phải là Cộng sản. Anŭn là ta hiểu như vậy đi, nôm na như vậy, Yuan pia nôm na. Lăng ƀôn sang ih anŭn. Lăng phung ngă cán bộ anŭn, ƀu mă, chiếm đất đai, mă mơdê arăng. Yơh lah. Kơ anŭn tring kơ anŭn ăt mơsĕ lah. Ƀing xã, ƀing hơtơ, xã kơ anŭn, xã Čư̆ Kăm, xã Ia Sai anŭn, ƀing Ia Long Ia Kuet anŭn. Anŭn blơi lăng lŏn, mă lăng ƀôn sang, blơi lŏn mơ̆ng pă prăk anŭn, mrâo anai mơ̆ng anŭn. Blơi lăng lŏn, tơm 8 triệu, 4, 8 triệu đa. Mă ƀôn sang phak đa 6, 7 triệu, đa 10 triệu, đa 3, 40 mơ̆ ñu mă ƀôn sang. Ñu kiăng mă ƀôn sang ƀơi klŏng Ia Lian. Prăk lĕ pă ñu mơ̆ cộng sản Yuan. Đuaĭ tơlơi, yua lĕ mơ̆ mơ̆ng Hà Nội thì ƀing thủ tướng, ƀing chính phủ, ƀing ngă. Kơ mơ̆ng kơ kâo kơ tih lĕ anŭn kơ trŭn ƀơi yŭ. Čơđai ngă mơsĕ mơ̆, mơ̆ng ama truh ƀơi anăp, yua lĕ meo gah ƀơ̆ng tơpul. Ñu bao kê, ñu bao kê anŭn. Hơčô ngă cán bộ xã, hơčô ngă cán bộ huyện, hơčô trung ương anai dih, lĕ hơčô ngă bên ngân hàng. Ƀơi ñu brơi vay anŭn tạo điều kiện vay ƀing ñu. Ih ƀuh mrâo anai, ñu pia công ty SCB anŭn. Liên quan ñu pia anŭn, bà Trương Mỹ Lan anŭn. Ñu. Arăng nao gửi prăk 100 triệu, trong một năm dŏ lăm 100 nghìn mơ̆ hă, 1 triệu mơ̆ hă. Dŏ mă dŭm anŭn mơ̆ prăk dŭm anŭn. Bà Trương Mỹ Lan anai ƀơ̆ng. Trương Mỹ Lan anai čem thŭng cán bộ tỉnh, cán bộ trung ương. Ñu. Hrăp čem anai tăm čơngă. Ñu pia anŭn ñu tranh giành địa vị, ñu lợi dụng, ñu pia anŭn hối lộ. Ñu brơi mơ̆n ƀơ̆ng hối lộ. Ñu brơi ƀơ̆ng hối lộ leh, dê, ñu mă wơ̆t lŏ, ñu brơi ñu mlih lŏ, ñu brơi cạnh tranh địa vị anŭn. Dê, ñu brơi. Ñu brơi lĕ anŭn lĕ leh pơm kăn đĭ, ƀuh mă, liên quan. Msĕ si Võ Văn Thưởng anai, liên quan mơ̆ ñu, công ty Phúc Sơn. Ñu ăt liên quan lĕ công ty Phúc Sơn, mơ̆ ñu čen, ñu pia anŭn prăk cờ bạc xuyên quốc gia, bao che anŭn. Yuan anŭn ngăn anŭn. Về đi, về đi. Anŭn ngăn anai pơi, đet lon ngăn anai pơi, anŭn Yuan lah kra, anŭn kra. Ti ŏng nao kra. Lĕ mĭ ŏng kra. Kra, ñu hơi kra, kơ pơ ñu hơi lĕ, ñu hơi lĕ, lŏ ñu tluh mơ̆ng kra lĕ. Tơm ta tơl ta min ta ƀuh. Kra kơ pô thun, ai dŏ na kra ƀuh. Mơ̆ jing ñu hơi lĕ, ñu hơi mơ̆ng kra tơbiă rai. Jing răm ñu. Yuan ƀlŏr kra, ñu hơi kra. Anai kơ lui rup anai, tơ ta anai kơ mă rup anai kơ brơi lăng dơ̆ng. Rup anai là liên quan đến lŏn kơnah čuah ga anăk Đêga drei. Anai. Ta prong ƀă, tĕ ƀuh. Tơ anai. Vâng, thưa anh chị em, buổi chiều ở bên Thái Lan vẫn là trời nắng, nhưng ở đây tôi có trên màn hình có một câu Kinh Thánh và hai hình ảnh minh họa. Snăn jing tơlơi Thái Lan anai ăt dŏ mđiă kơtang, mơ̆ dŏ biă tơngao. Lăm màn hình có một tơlơi Aê Diê blŭ leh mơ̆ dŏ pŏk rup, rup Yang Yêhô leh rup Y Pham Êñuôl. Ih pơmĭn ênuk Y Hồ Chí Minh anai, Nguyễn Sinh Cung anai, mbĭt hăng Võ Nguyên Giáp, mơtiă mdjiê Y Pham Êñuôl. Yơh mơ̆. Tơl mơ̆ mdjiê Y Pham Êñuôl ti ñu pia anai Campuchia, phung Pol Pot ñu nao tơ anŏ, kŭp tơ anŏ đại sứ quán mơ̆n. Ñu mŭt tơl ƀiădah kơtang arăng đei mă, djiê tơp djiê mơ̆, tơ mơ̆ tơ ană kăn djiê jih. Anŭn anai ênuk, anŭn ênuk Y Hồ, Yang Y Hồ djiê hlâo leh Y Hồ. Ñu djiê dŭm, ngày mùng 2 tháng 9 năm 1969, ñu djiê. Ƀiădah, jơ̆ng kơngan ñu, msĕ si Võ Nguyên Giáp. Ñu pia pô khua khan dih. Đại tướng Võ Nguyên Giáp, đại tướng ñu laĭ anŭn. Anŭn jing duah pơmdjiê hĕ Pham Êñuôl anai. Anŭn čih tơ anai anŭn tŭm hră Aê Diê čih čang djŏ snei. Klăm klei Yuan kơ răk lĕ. Tảng đá bị thợ xây nhà loại ra đã trở thành tảng đá góc nhà. Anai tơlơi đe, blang tơlơi đe, boh tâo. Phŭn, pô mkra sang, mơdah pô sai sang mă dlăm hĕ kơ djeo, mơdah anŭn kơ kơmlăng sang. Tơ anai mơ̆ dua klâo kơ ih ƀuh, Yuan hai câu hỏi. Boh tâo phŭn, hlơi pô, hlơi pô, pô sai sang hlơi pô. Boh tâo phŭn Y Bham Êñuôl. Phŭn anăk Đêga drei, lŏn anăk Đêga dăp ngư drei. Pô sai sang anŭn. Yang Ih Hô anai. Đại tướng Ngô Nguyên Giáp anai. Pô sai sang, mă Yuan ñu trăp trăp, trăp tơ anŭn, pla tơ anŭn. Buč hĕ, msĕ si kơyâo mơtâo tơ anŭn. Yă, ih msĕ si Y Bham Êñuôl djai gơ̆. Ƀiădah ka čih ôh. Lĕ tiếp, Y Bham Êñuôl djai laih, čang ngă, hlơi pô ñu pơkĕ tiếp. Sơr Kơk. Kơ mă Sơr Kơk. Anai jing Sơr Kơk. Ƀu mơ̆ hă. Anai Sơr Kơk. Sa ênuk Sơr Kơk hlơi pô. Djă khua Đỗ Mười. Hlơi pô djă khua lŏ. Ñu pia Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Thŭn 2019, tơngă, tơ ala čar Mi dih, ñu dăp dưm msĕ si phung kơnuă, mă bruă mbĭt hăng Sơr Kơk. Laih duah bi mdjiê Sơr Kơk 2019. Truh 2019, 2020 anai ñu, mơ̆ ka mơ̆ dŭm thŭn ôh, dua thŭn ôh, lĕ thom lŏ djai. Gơ̆ mă, ñu duah mdjiê. Laih truh kơ hrơi mlan, hrơi 14, mlan 3 thŭn 2024. Tiŏ hrơi Rơlan Lâm hăng ih nai ih Lương, ih Thái Lan anai. Tui duah anăk Đêga tơ anai. Ñu lĕ hrơi čuă sưn mơ̆n dlăng, ñu ƀlĕ. Ñu yua tui si tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn, ñu thay mặt Đảng, nhà nước, ñu ƀlĕ anŭn, lên đến Thái Lan, xuống Thái Lan, xuống thăm bà con tị nạn ở Thái Lan ñu lĕ. Anai tơlơi ñu hiăp. Năng kơ xuống thăm, ƀu mơ̆. Ñu hrơi duah bi mdjiê. Mơ̆ng ñu hrơi sĭt, ñu hrơi sĭt ngă. Kơ lĕ kơ đeh tăm hră mơar tăm mơ̆ ƀăng mơ̆ brơi lŏ. Ñu kơ đal. Anŭn anŭn. Ñu yơh. Ka čih ôh, tơnap anai mơ̆ klem thê lŏ tơ ka thâo krăl ôh. Yơh, yơh. Ñu tiŏ mdjiê sĭt pô. Ñu tiŏ mdjiê sĭt, ñu tiŏ ƀing anŭn bi mdjiê tơ. Tơ pô msĕ si amuôn tơ. Laih bi kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kông sang čă mă wĭt lŏn ala tơ ru, hrăm jing mĕt wa tơ dŏ hlăm čar Mi dih. Yơh, yơh mă. Anŭn mơ̆ tlâo gưl. Gưl Y Bham Êñuôl, Yang Ih Hô Nguyễn Sinh Cung anai, mbĭt hăng Đại tướng Võ Nguyên Giáp tiŏ mdjiê. Yơh mă. Tơ ƀuh anŭn Y Bham Êñuôl. Tơl djai sĭt sĭt tơ Campuchia anŭn djai. Tơ Campuchia arăng lĕ djai tơ Campuchia, lĕ mă čih pơk sang kơ nah gơ̆, gơ̆ dŏ mŭt ƀơi đại sứ quán ñu pia anŭn, ƀu dưi mơ̆. Ñu mbĭt hăng Khmer ñu pia anŭn Khmer Đỏ. Ñu brơi. Lĕ ênuk Sơr Kơk, hlơi pô Nguyễn Phú Trọng, hăng phung Đỗ Mười anai. Phung ñu pia anŭn Phạm Văn Khải hă. Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng. Anŭn, djai hĕ kơ Sơr Kơk, djai hĕ mơnă kơ. Truh ênuk kơ Nguyễn Phú Trọng anai. Dua ñu, Chủ tịch Võ Văn Thưởng, yơh, laih anŭn Tô Lâm, laih anŭn Phạm Minh Chính. Hrơi Thái Lan anai, brơi Rơlan Lâm, hrơi Thái Lan anai. Hrơi duah bi mdjiê ta ƀơi anai. Anŭn lĕ ayŏng amai adơi, kâo ih arăng ƀuh, kâo ƀuh klă, kâo dih lah. Kâo ƀuh rŏ răng anŭn ñu čih pơhră tơ anai.